dižu dvoža, zaboravili su na borce. Naše drage sestrice saginju za eksporce. Rijetki su se mudima, šute pred drugim ljudima, jer to se ime je rane uša, nikad ne uzima. Nisam po tom vrstom, ja pokazujem i prstom, ja kažem glasno i jasno, ja kažem dok nije kasno. Neću jedno, dva po tri put, opet ću ponovit, uvijek ću to govorit, a vi me probajte volit. Sad će novi izbori, pa će bit opet veselo, uzla i dalje nema vode, živano po jezero. Sad će izbori, pa nam ulice sreću, rape jezik, nacionalisti pa bježi. Još malo pa će nam i autopol biti gotov doma, kasino za 18 si kupio otvor. Otom potom ja plovim izguljenom šutom, očuvam čistu dušu jer druge idu na svotu. Bolje sudbine za nas brati ovdje nema, zato ih se sve više sa dijasporu sprema. Uglavnom se nema i nema otkupi, onaj prodaj ili da prodaj. Kad leđa poplave i puknu arkade, kad me odveze manica zbog političkog vica, dođeš kući, legneš voda u krev, kad ćeš šarva i rušen bateri djeve. Država mi je kuna koji je Bog moj htio, ja to sad i nisam smio jer sam još premlad bio. Pokrali se sve, vratite nam barem dio, nije moja viđa bolja zbog vas mnogo robio. Djeca se ubijaju i skaču sa zgadinog, oni za njihovu djecu iz našeg budžeta vade. Imamo sve dokaz, oni se i dalje glupi prave, imamo dokaz, oni se i dalje glupi prave. Moja Bosna je od mene kvinotline, vaša Bosna je vaša Širočengišvile. Neću lidjem odavde i neću azile, hoću da moji ljudi u mojoj državi slobodno žive. Iz detinjstva još smo mrtvi nismo, ovo je zadnje pismo i sad prelazimo na tijela. Neću više živit život kao da je šjela, i upoznat ću 3 majmuna što nosi odjela. Ne vjerujem Fendiju koji sa zločincima pije, i ne vjerujem Fendiju koji na politiku prije. Oni ne žele svoj život, to su pokvarene zmije. Znajte, narod nije više naivan ko prije. Vodi Bosnu, a vi gazite po vodu miru. Ja predstavljam državu koja još nema himnu. Predstavljate 3 naroda, ali kradete u timu. Jebim vam matinu pičku, zamijenjamo klimu. Ne znam kako možete noćima minus glavat, mene bi davno počele neke ranoje gajat. Vaša familija nikad nije pošteno raditi iz tijela, i zato će vaša djeca izbašati za tijela. Leđa su mi plavo i nedostaje mi snaga, čekam da ću se probulit, ali ovo je već java. Još koja god napad se počet gušit, nemam više šta izgubit, ide mi krušit. Leđa po plave i puknu arkade, kad te odveze manica zbog političkog vica. Kad dođeš kući, legneš vodan u krev, spikat ćeš žarva i rušit bateri djeve. Kad te leđa po plave i puknu arkade, kad te odveze manica zbog političkog vica. Kad dođeš kući, legneš vodan u krev, spikat ćeš žarva i rušit bateri djeve. Bosna da prostiš, jedna zemlja i vlade. I Bosna da prostiš. I hladna i gladna. I htjela da prostiš, propasno, jasno. Okej, kako ste? Postoji jedna mala granica, ali dobra granica između patriotizma i nacionalizma. Patriotizam je nešto super, nešto dobro. Patriotizam je kad gledaš utakmicu i kažeš to hase, to je patriotizam. A nacionalizam je nacionalizam nastaje iz neznanja i straha, to puno ljudi brka. Kad ne znaš ništa o drugoj naciji, onda te je strah druge nacije. Kore su predizborne kampanje sad bile i to je bilo samo ubiće nas, zaklaće nas, glasaj za nas. I to popuše ovi jedni, onda popuše drugih, zato što su ovi jedni glasali za svoje, onda će ovi za svoje, tako to ide u krug. To je nešto jako grozno. Ali sad ću vam ja svoju pjesmu o strahu odreći. Jednu strašnu. Pusti je prvo.